Pehla sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh voter service portal te nichu pra kineka online te voters ID card toh hoile download kuribo, EPIC card bi kobo. Etu toh hoile kineka download kuribo koina kunba voters khan pra toh hoile already apply toh kurise aro BLO khan ke bi document khan toh submit kuri dise, hoile bi online te kineka download kuribo paribo etu voter ID card toh koina hota baji kuri thaka karne etu video bana laga ase. Etu karne online te voter ID card, EPIC card toh hoile kineka download kuribo ekelog sabo ahibi. Google te NVSP portal koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te Election Commission of India koina home page toh hoile Election Commission of India koina eneka interface dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile official home page voter service portal toh hoile eneka next page toh khulibo. Eneka khula piche te yate toh hoile duita option dikhi na ase ki login laga ekta ase, sign up laga ekta ase. Etu toh hoile login toh hoile already sign up kurina thakishe koile toh apuni tate login te jai kena login kuribo pare, apuni laga mobile number aro password di kena. Aro notun ase koile toh sign up kuribo. Etu sign up kurina tate aro next te login kurina download kuribo pare. Etu karne yate toh hoile already sign up kurina ase, etu karne login button ke click kuribo. Login button ke click kurise koile opor te apuni laga naam toh dikhai dibo aro niche te services koina ase. Yate toh hoile option charta ase, hoile bi yate etu EPIC card toh hoile download kuribo karne option ekta ase, niche te e-EPIC download, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile login koina eneka interface dikhai dibo aro niche te apuni laga phone number toh fill kuribo aro niche te aro password toh yate type kuribo. Ena kurina niche te captcha code same to same type kuribo. Ena kurina request OTP ke click kuribo. Request OTP ke click kura piche te apuni laga phone te OTP toh ahi kena thakibo. Etu toh hoile apuni copy kuribo. Etu OTP toh hoile copy kuri loi kena yate enter the OTP received on, apuni laga phone te OTP pa toh hoile yate duita box ase, yate fill kuribo. Ena kurina verified and login ke click kuribo. Eneka login kurise koile download electronic copy of EPIC card koina ena interface dikhai dibo. Yate toh hoile duita option ase. First te toh hoile EPIC card number ase aro second te form reference number ase. Etu karne form te apuni ke pa toh hoile reference number toh yate fill kuribo aro apuni ke EPIC card purana thakishe koile toh yate EPIC card number toh enter kuribo. Enter EPIC card number yate fill kurina select state, ekta state toh hoile choose kuribo. Ena kurina search button ke click kuribo. Search button ke click kura piche te yate sob toh detail pra di kena ase. EPIC card number aro apuni laga naam aro relation name aro state thakibo aro AC thakibo, assembly constituency thakibo, mobile number thakibo, email thakibo. Aro niche te EPIC card download kuribo karne send OTP ke click kuribo. Send OTP option ke click kura piche te apuni laga phone te OTP toh ahi kena thakibo. Etu aro copy kuri lobo. Ena kurina yate OTP toh fill kuribo. Enter OTP, yate OTP fill kurina verified button ke click kuribo. Verified button ke click kura piche te OTP verification done successfully koina ena interface dikhai dibo aro download e-EPIC option ke click kuribo. Download e-EPIC number ke click kura piche te, "Congratulations, your e-EPIC for the EPIC number has been successfully generated. Please save your copy of e-EPIC for future use" koina eneka interface dikhai dibo. Aro next te toh hoile PDF file te eneka save hobole option pabo. Download kura piche te save kuribo karne PDF file te eneka option dikhai dibo. Aro niche te save button ke click kuribo. Eneka click kura piche te apuni ke interface ena dikhai dibo. PDF file te already download hoi kena ase apuni laga EPIC number toh yate sob likhi kena dikhai dibo. Aro next te etu download kura e-EPIC number PDF file te download hua toh hoile open kurise koile eneka interface dekhai dibo. Apuni laga EPIC card toh, voter card toh eneka apuni download hua toh PDF file te dikhibo paribo. Etu karne aji apuni khan ke etu khobor loi ani dia toh hoile kunba para toh hoile etu hard copy PAN card nishina thaka toh hoile voter ID card toh pa nai. Aro etu toh hoile online te kineka download kuribo paribo aro kineka download kurina use kuribo, eneka voters khan para toh hoile hota baji kuri thaka karne apuni khan ke online te kineka download kuribo step by step apuni khan ke dikhai di ase. Etu toh hoile apply kura time te etu voters khan nimite apply kura time te phone number toh di kena thakibo. Etu phone number te apuni ke OTP toh ahibo. Etu OTP confirmation kurise koile apuni download kuribo paribo. Etu karne aro apuni khan etu voters card apply kura time te BLO khan ke phone number toh di kena rakhibi. Tate toh hoile apuni laga necessary document takhan para manga sob di kena thakibo. Aro tate toh hoile apuni phone number toh napahoribi. Phone number di kena rakhise koile toh online te apuni download kuribo paribo. Aro phone number dia nai koile toh download kuribole naparibo. Kile koile OTP confirmation toh etu download kuribole lagibo koina apuni khan ke etu bi koi dia ase. Etu karne kunba hard copy toh pa nai aro online te download kurina use kuribole kineka option toh aro kineka system te aro etu process toh kineka jabo, etu video banai dibina koi thaka karne kineka online te etu nijor laga voter ID card toh, EPIC card toh download kuribo, etu la opor te etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imane. For more updates sai thakibi. Tanakate.